Бәтінсеттен саңа үйрақ жыла сағаланы, үрбаға үйрақ үліхеттерін атыржағы инағы мұнияқтыры ұтылынна. Мұнна барыты 530 кейік ұтынна. Аспыт үйрақ жыла бәтсі тихілі ақтық түміктәміті бір кілім әкзаменге 100-100, онтын бір өріне әтчі 2 предметке 100 балы ұлыр хетес біттірі. Бұйыл итінне мия сүрін болғымты ұрылу, мұнияқ итінен күн бастақан арығар Нұрбатағы технический лицей базатығар секционы үлі ұтылынна, агрохайысқала қосқолалар сүрінден бөбіләхін тұлы кәпсеттілер. Агра осколалар би самый сурин сел битен огону ты агатун улени кате тенге ите битен он бигат на сколартан орат битен биги нучили така круглогодичные сколы им курдук улели бит тоа дитерген бигуле бит кхн олору веретер болакна сайн олор лагарнан кускежер. Пленарный муньяққа сүрін доклады район үрағаритын управленетін салаячыта Маргарита Мачасына ваңырда саңа үйрақ жылығар ети бапруғығар болғымтыны күйірдіқтірі. Оскола түріппіт оны үйрін әтші бір сананын үлілейлерін сетекеқтірі. Беги, хурин, вопрос по тото идти стратегия тен, он на улустаге идти программа тен, лунех так по тону таганан и китагинче он нас гл Россия президентен ураганан десятилетие детства ден биллерили бите, буман нами улебитен турнух так по тону таганан и китагинче он нас лга хага республика тегар международной интеллектуальной онюлар болалар, буман нами белемнени улете он на кеттаган олар бут кеттинилих тахтар.